kawm pauj yeem. Yog thaum fiv yeem es nws kuj noj lus tiag lawm, li lus cog tseg lawm ces yuav tau pauj yeem rov raws caij raws nyoog li cog tseg cog cia. Yog koj tau fiv yeem, tau fiv puas tsawg lub hlis, puas tsawg hnub yuav tau pauj, xws li koj fiv hais tias 30 hnub tom ntej, yog zoo lawm ces koj mam pauj, ces yuav tsum pauj raws caij raws nyoog txog 30 hnub ntawd thiaj li tsis muaj teeb meem. Ua ntej koj yuav pauj yeem, koj yuav tsum tau npaj koj cov khoom kom txhij es koj tau cog lus tseg ntawd. Xws li yog koj tau cog lus tseg hais tias koj yuav muaj ib tug tsiaj, ces koj yuav tsum tau npaj tus tsiaj ntawd thaum lub caij lub nyoog koj pauj ntawd, lossis koj hais tias koj muab uas puas tsawg ntshuas ntawv, puas tsawg lub yaj khaum yeeb khaum, puas tsawg hwm xav txheej, puas tsawg tshwm xyab thiab dej cawv, ces yuav tau nco ntsoov txiav raws li ntawd thiab muab raws li ntawd. Thaum fij ntawd thiaj li tsis txhaum, tsis muaj plaub muaj ntug. Ua ntej yuav pauj yeem txua plaub tug ncej xyoob los txhos rau 40 ntuj, khi plaub txoj hlua liab, ces hlawv 12 tshwm xyab tuav ntawm npab ntawm tes kom ncho li laws, ces mam li txheeb mam li fiv ntaus nruas. Au, hnub no peb yim fab xwm meem ob qhib kab mus rau qhib kev. Hnub no yaj ceeb fiv nram ntej pauj nram qab, thiaj li txheev txog peb niam teb txiv ntuj, txheev txaij tim pov xwm fab puaj meem tuaj yeem nruab ntug, xob txwj xob laug zaj txaij zaj nraum nkauj yaj yig nraug yaj yuam nkauj hnub qub mus rau txiv nraug qaim hlis, tswv teb kaum yaj nrag tswv luag av ib ncig, nyob plaub ceg kaum ntuj os plaub ceg kaum teb ub. Thaum es txheev tag li no lawm no ces muab kuam los ntaus kom nws lees. Yog lees tag lawm es ho fiv tsiaj no ces mam muab tus tsiaj tua, ntaus kuam kom luag ntxhiab luag ntxhi ces tau lawm. Thaum es muab tus tsiaj coj los tseev tag no ces muab cov nqaij npaj plaub lub tais, ces muab rau plaub lub tais coj mus rau ntawm plaub tug kaum ncej. Ces muab cov ntawv nyiaj xyab yaj khaum yeeb khaum hwj xav txheej, muab faib rau plaub lub tais ntawd kom sib txig sib npaug ces hlawv 12 tshwm xyab ces mam li tuav ces mam fij li no. Hnub no yaj ceeb zeej noj paug plab hauv dej paug cev lawm es thiaj li tuaj nqees os, tuaj txheev hu txog nej sawv daws os, tuaj lees txheej lees yim os, tuaj lees txheej lees txhuv lees xyab lees ntawv os, yaj ceeb nco fij os, yeej rov nco pauj, thiaj li rov fij nram ntej pauj nram qab os, fij rov rau plaub kaum ntuj plaub kaum teb, fij tuam yeej pauj tuam yeej os, fij fam yeej os, pauj fam yeej os, fij yeem tseeb pauj yeem tseeb os, fij yeem pov pauj yeem pov, sawv daws tuaj lees txheej lees yim os, lees xyab lees tsiaj lees txhuv lauj. Au, kuv ua nqaij hno siav lawm os, pauj txog ntuj niam teb txiv nrag teb txoj cai os, sawv daws nqees nroos los tuaj os, fiv txog tuam yeej pauj tuam yeej os, fiv txog fam yeej mam pauj fam yeej os, fiv txog yeem tseeb pauj yeem tseeb os, fiv yeem pov pauj yeem pov, sawv daws nqis nroos os, tuaj lees tsiaj os, lees txhuv lees nqaij lees hno, ua nqaij hno siav lawm sawv daws yeej meem tuaj lees nqaij lees hno. Sawv daws tuaj lees nyiaj lees txiaj os, lees xyab lees ntawv os, tuaj yeem nruab ntug os, nco fiv nco pauj os, sawv daws luag ntxhiab luag ntxhi os, tuaj lees nqaij lees hno lees xyab lees ntawv, lees nyiaj lees txiaj lauj. Koj txheev li no tag no ces koj mam muab cov xyab thiab cov ntawv ntawd hlawv rov qab mus txhawb mus phum rau uas lawv npab mus rau lawv tes. Ces txoj kev pauj yeem ces pauj li no xwb. Ho qhov thib peb yog uas fiv yeem es ho tsis noj lus no ces mam qhia txog es yuav thim lub yeem li cas thiaj li tsis muaj plaub tsis muaj ntug tsis muaj teeb meem tshwm sim rau yav tom ntej.